Kucingnya dikasih obeng. Iya. Hiluk, bah, gitu. Dicakar dedenya. Coba lihat sini tangan mana yang dicakar. Coba lihat. Sini. Sini dede sini. Sini coba lihat tangannya. Sini dedenya lihat. Mana yang dicakar? Ini. Enggak apa-apa itu. Kucingnya oh si hitam. Hitamnya pengen bercanda. Oh dede mainin si kucingnya. Nih, enggak apa-apa. Oh, gitu. Gitu kucingnya. Iya, si hitamnya gimana? Gitu. Nggak mau dibercandain. Si hitamnya pengen istirahat itu. Oh, mau diapain? Si hitamnya mau diusir. Dede. Hitamnya mau diapain? Hitamnya mau disapu. Mau nyapu mana dedenya? Tuh jatah. Aduh. Hitamnya pengen boboan itu, Dek. Dah sini. Apa? Jadinya sini lagi disapuin tuh. Bangun Dede, bangun. Udah ya. Bangun Dede, bangun. Dede lagi cari apa? Akmar. Obengnya mana tadi jatuh? Ambil obengnya, takut hilang. Dede lagi mainan apa itunya? Akmar. Akmar. Lagi mainan apa Akmar? Dede lagi mainan apa? Hmm. Dede lagi mainan apa? Akmar. Akmar. Lagi mainan apa? Akmar. Dede lagi mainan apa? Dede lagi mainan apa? Akmar. Akmar. Lagi mainan apa? Dede lagi mainan apa? Akmar. Akmar. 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 Lagi mainan apa?
Dede motor mau diapain?